Iðrun og beiðnir fyrirgefningu heyrðist í Landsrétti í morgun við meðferð Þorlákshafnarmálsins. Dómar allra 5 sakborninganna eru undir og þeir gætu ýmist verið mildaðir eða þyngdir. Versta mannúðarkrísa heims ríkir í Súdan og ekkert útlit fyrir að ástandið breytist í bráð. 3 ár eru í dag síðan borgarastríð braust þar út. Yfirlýsing menntamálaráðherra breytingar á námsmati í grunnskólum kom flatt upp á kennara sem sakar ráðherra samráðs- og þekkingarleysi. Gagnrýni Trumps Bandaríkjaforseta á páfann hefur fallið í grýttan jarðveg hjá kaþólskum kjósendum vestanhafs. Forsetinn hefur kallað páfa veikgeðja og sagt hann of frjálslyndan. Stefnt á að hefja framleiðslu á nýrri kalkþörungaverksmiðju mitt næsta ár. Hornsteinninn var lagður í Súðavík í dag. Komið sæl. Allir 5 sakborningarnir í Þorlákshafnarmálinu svokallaða komu fyrir Landsrétt í dag. Ýmist lögmenn eða héraðssaksóknari áfrýjuðu dómum héraðsdóms og þess freistað að þeir verið þyngdir eða mildaðir. Málið er eitt umtalaðasta sakamál síðari tíma enda óvenju hrottafengið og margslungið. Það hófst 10. mars í fyrra þegar Hjörleifur Haukur Guðmundsson var ginntur af heimili sínu í Þorlákshöfn, haldið föngnum og reynt að hafa af honum fé með ofbeldi og hótunum. Hjörleifur var síðan skilinn eftir fáklæddur við göngustíg í Gufunesi þar sem hann fannst látinn snemma næsta morgun. Í fyrrahaust voru Stefán Blackburn og Lúkas Geir Ingvarsson dæmdir í 17 ára fangelsi fyrir manndráp, frelsissviptingu, fjórkún og rán og Matthías Björn Erlingsson í 14 ár fyrir sömu sakir. Lögmenn þeirra allra áfrýjuðu dómunum og kröfðust mildari refsingar. Héraðssaksóknari fer fram á þyngri refsingu yfir 19 ára pilti sem fékk 2 ára skilorð fyrir peningaþvætti og sömuleiðis yfir 21 ára stúlku sem var sýknuð af ákæru fyrir aðild að frelsissviptingu og ráni. Í Landsrétti í dag var framburður sakborninga úr héraðsdómi spilaður og síðan voru teknar af þeim viðbótarskýrslur og þar lýstu þeir yfir mikilli iðrun, báðu fjölskyldu Hjörleifs heitins fyrirgefningar og sögðu aldrei hefði staðið til að ráða honum bana. Aðalmeðferðin stendur fram á föstudag. 3 ár eru síðan blóðug borgarastyrjöld braust út í Súdan sem ekki sér fyrir endan á. Milljónir eru á flótta og þurfa mataraðstoð í verstu mannúðarkrísu heims þessar mundir. 2 herforingjar hafa síðastliðin 3 ár gleypt þetta eitt stærsta land Afríku í sig og á milli lenda þær 50 milljónir manna sem kalla Súdan heimkynni sín. Talið er að á bilinu 150 til 400.000 manns hafi verið drepnir víðsvegar landið. 2/3 íbúa eru á flótta og að minnstakosti 28 milljónir manna þurfa á mataraðstoð að halda. Langflestir þeirra búa við alvarlega vannæringu. 3 years of war in Sudan have created the world's largest humanitarian crisis. Að koma mataraðstoð til 28 milljóna manna er áskorun sem er erfitt að skilja. Með 28 milljónum manna væri hægt að fylla báðar stúkurnar á Laugardalsvelli 3.000 sinnum. 28 milljónur manna er 71 sinni íslenska þjóðin og er svipaður fjöldi og býr á öllum Norðurlöndum, sem sagt gríðarleg áskorun. Verst er ástandið í Darfur héraði í vestur Súdan. Ísra bjó í héraðshöfuðborginni Al-Fashir þegar RSF uppreisnarherinn sat borgina og réðst loks þangað inn í október með hryllilegu blóðbaði. فقدت أخوان وأخوات يعني وفقدت أحباب كل الناس كانت أخوي بقول مصعب برضو يعني مات بحادث بتدانا طلع ماشي السوق بس. Konur í Súdan þjást sérstaklega. Í Darfur og víðar nauðga hermenn konum og stúlkum skipulega. Og í langflestum tilfellum búa þolendurnir nú þegar við næringaskort, eiga jafnvel vannærð börn og eru á vergangi fjarri heimahögunum. Mass atrocities, sexual violence, hallmarks of genocide. Any one of those words on their own should be enough to get your attention. But all of them together, everyone should be standing up and doing their utmost
no matter what else is going on in the world. Ýmis ríki og hópar hafa reynt að stilla til friðar en án árangurs og lítill vilji meðal stríðandi fylkinga til að leggja niður vopn. Vopnahlé komst þó á í fáeina daga í blá byrjun átakana en síðan þá hefur sprengjum ringt og byssukúlum verið skotið linnulaust. Ekkert útlit fyrir að það breytist í bráð. Helgi Bjartur Þorvarðarsson hefur verið dæmdur í 12 mánaða fangelsi fyrir að brjótast inn á heimili og brjóta gegn 10 ára gömlum dreng í Hafnarfirði í fyrra. Hann hefur þegar setið dóminn af sér í gæsluvarðhaldi og laus úr haldi lögreglu. Helgi Bjartur braust inn á heimili fjölskyldu í Hafnarfirði að næturlagi í september í fyrra, fór inn í svefnherbergi 10 ára dreng sem þar býr og braut á honum kynferðislega. Helgi Bjartur og móðir drengsins eru fyrrum samstarfsfélagar og hann býr í grennd við fjölskylduna. Hann var ákærður fyrir húsbrot, nauðgun og kynferðislega áreitni gegn barni. Dómur í málinu var kveðinn upp fyrir luktum dyrum í Héraðsdómi Reykjaness í dag. Helgi Bjartur sakfelldur fyrir húsbrot og kynferðislega áreitni gegn barni en ekki fyrir nauðgun líkt og honum gefið að sök í ákæru. Hann var dæmdur til 12 mánaða fangelsisvistar og þar af eru 9 mánuðir bundnir skilorði. Helgi Bjartur var handtekinn í september og var sleppt 3 dögum síðar. Eftir að rannsókn málsins lauk fór héraðssaksóknari fram á gæsluvarðhaldi við Helga Bjarti. Beiðninni var hafnað í héraðsdómi en Landsréttur sneri þeirri niðurstöðu við og Helgi hefur sætt gæsluvarðhaldi síðan. Hann hefur því þegar afplánað þá 3 mánuði sem hann á að sitja af sér og hefur verið sleppt úr haldi. Karl Ingi Vilbergsson, settur varahéraðssaksóknari og Oddgeir Einarsson, verjandi Helga Bjarts, vildu ekki tjá sig niðurstöðu dómsins. Það þarf að finna réttu forvarnirnar og beita þeim á réttum tíma, segir lögreglumaður sem sérhæfir sig í leit að týndum börnum. Hann segir úrræðaleysi í kerfinu nú þegar framboð á fíkniefnum hefur aldrei verið meira. Sprenging varði í innflutningi á kókaíni í fyrra. Í Kveik í gær var fjallað mikla fjölgun þeirra sem reykja kókaín, sem þá kallast krakk. Ég hef ekki orðið var við þetta núna í nokkur ár. Þetta var áberandi eitt sumarið, en ég veit þessu, ég heyri alveg af þessu hjá krökkum sem ég með og eru kannski í meiri neyslu. Það þá verið meira í eldri hlutunum sem eru kannski 17-18 ára, en ekki hjá þessum yngri sem betur fyrr. Guðmundur sérhæfir sig í leita að týndum börnum sem oft hafa ánetjast fíkniefnum. Hann segir að sögurnar séu oft átakanlegar og áföll í æsku að baki neyslu fólks. Hann vill að kerfin vinni betur saman til að draga úr eftirspurn eftir eiturlyfjum og þar með frambóðinu. Forvarnir virka, en það þarf bara að finna réttu forvarnirnar og á rétta tímanum. Byrjar þetta ekki hjá fjölskyldunni, byrjar þetta ekki heima fyrir að skapa þar aðstæður að fjölskyldulífið sé með eðlilegum hætti og ég þeirra skoðun að þar byrjar það. Gefum okkur tíma, ef við ætlum að eignast börn, gefum okkur tíma til þess að ala þau upp og vera með þeim og skapa þar aðstæður að þau lendi ekki þarna í því að þurfa að finna eitthvað til þess að deyfa sig eða eitthvað slíkt. Stjórnvöld verja milljörðum árlega í baráttuna gegn fíkniefnum. Á sama tíma hefur verið fjallað úrræðaleysi í málum barna með fjölþættan vanda. Það hefur löngum verið bent á það að krakki sem glímir við eitthvað vanda ef hann er að nota fíkniefni þá virðist heilbrigðiskerfið ekki alveg vera tilbúið að taka við honum. En daginn sem það verður 18 ára þá færist hann þangað yfir. Við erum alltaf að glíma við þessa biðlista og það er það var nokkrir foreldrar komið fram og sagt barnið mitt var í lífshættu og það er sett í einhvers konar nauðungarvistun, það er bugl eða eitthvað slíkt og svo er það útskrifað þaðan og að koma eftir 8 mánuði eða 9 mánuði í næstu meðferð. Það er alltaf langur tími. Fyrirhugaðar breytingar menntamálaráðherra á námsmatskerfi grunnskóla eru bæði óábyrgar og bera vott þekkingarleysi, segir formaður Kennarasambands Íslands. Hann gagnrýnir stjórnvöld fyrir skort á samráði. Inga Sæland mennta- og barnamálaráðherra hélt erindi á þingi Kennarasambands Íslands í morgun þar sem hún tilkynnti breytingar á námsmatskerfi grunnskóla. Og jafnframt tel ég eðlilegt að við notum nú kemur það, bíðið, haldið ykkur fast, að við notum tölustafi í einkunnagjöf eins og tíðkast í framhaldsskólum og háskólum, en ekki bókstafi eða önnur form, svo sem liti sem getur verið erfitt að skilja. Inga segir breytingarnar viðbrögð við ákalli foreldra.
Í skoðanakönnun sem gerð hafi verið fyrir skömmu hafi tæplega 90% svarað að við einkunnagjöf væru tölustafir ákjósanlegri en bókstafir. Orðráðherra mættu misjöfnum undirtektum fundargesta og gengu einhverjir úr salnum. Ég veit að það umdeilt í ykkar hópi en mér finnst það skipta máli og það skiptir líka máli að þetta í samræmi það sem meiri hluti foreldra og samfélagsins vill. Ég var undrandi með atriði í ræðu menntamálaráðherra áðan sem gengur bara eiginlega þvert á það sem hefur verið umræða undanfarin ár. Magnús segist fyrst hafa heyrt af þessum breytingum í morgun. Að menntamálaráðherra tilkynnti það að hún ætlaði einhvern veginn að breyta því námsmatskerfi sem hefur verið viðhaft við lok grunnskóla sérstaklega og hefur leið verið aðgöngum við að framhaldsskólanum okkar. Og það að einhvern veginn að halda það að það sé hægt að skipta bara það en svo að henda krónupeningi ber bara vott með þekkingarleysi. Hann gagnrýnir stjórnvöld fyrir samráðsleysi. Að fara inn í einhverja popúlíska leið byggð á samtölum við fólk eða skoðanakönnunum, einhverjum óræðum til þess að taka svona ákvörðun sem að mun hafa gríðarlega áhrif inn í skólastarf og valda óöryggi er óábyrgt. Þetta eru bara grundvallaratriði. Hvernig við ætlum að útskrifa börnin okkur á grunnskóla, hvernig við ætlum að flytja upp á næsta skólastig og það getur ekki verið þannig að það sé einhvers konar ákvörðun sem tekin bak við lokaðar dyr inn í menntamálaráðuneytinu án öflugs samtals við vettvangi í grunn- og framhaldsskólum. Þetta getur ekki verið svona. Forseti Slóveníu fundaði með forseta Íslands í dag þar sem þær ræddu meðal annars samskipti landanna tveggja og þróun heimsmála. Báðar segja samtal vera lykilinn að árangri í alþjóðlegu samstarfi. Forseti Íslands og forseti Slóveníu hittust í dag í tengslum við árlegt velsældarþing sem hefst í Reykjavík á morgun. Þróun heimsmála var í brennidepli og forystu hlutverk í breyttum heimi. European Union is currently the third strongest economy in the world, but politically wise, we are losing the momentum and we have to put ourselves together. We have to try to be more unified and it's on all of us, all 27 member states, and we are discussing today the common defense, the common foreign politics. Við höfum báðar í okkar störfum lagt mikla áherslu á samtalið. Að í heimi þar sem að traust kannski þverrandi upplýsingaóreiða mikil að þá þurfum við að hafa hugrekki til þess að tala það sem skiptir máli og gera það í einlægni og skiptast á skoðunum. Síðdegis var opinn fundur í Veröld húsi Vigdísar Finnbogadóttur sem fagnar 96 ára afmæli í dag. Við erum hér 2 konur í þjóðarleiðtogastöðu á afmælisdegi hennar sem ákveðin tilviljun en kannski ekki. Og hún náttúrulega kona sem blés okkur báðum byr í brjóst. Þar ræddu forsetarnir þær leiðir sem leiðtogar, ekki síst kvenleiðtogar, hafa til að láta gott af sér leiða, jafnt heima sem á alþjóðavettvangi. Það alltaf til lausnir, en ef við tölum ekki saman að þá erfitt að finna þær. And I found out that you are the only country in the world which is led by women. Women do see things differently, our perspective is different, but above all, we are always going to nurture the culture of dialogue. Most of the men in power today do not. Ár eru akkurat 40 ár frá því að mjög mikilvægt samtal átti sér stað hér á Íslandi. Þegar Reagan og Gorbachev, þá leiðtogar stórveldana tveggja, hittust hér og hófu samtal sem að leiddi til endaloka kalda stríðsins. Það byrjar allt á samtali. Deilur Donald Trump Bandaríkjaforseta og Leós 14. páfa fara öfugt ofan í kaþólska kjósendur vestanhafs. Margir sem áður voru stuðningsmenn forsetans hafa snúið við honum baki. Pávinn hefur síðan Bandaríkin hófu stríð við Íran hvatt til friðar og fyrir það hefur Trump kallað hann veikgeðja og sagt hann of frjálslyndan. Þá vakti það mikla úlfúð fyrir fáeinum dögum þegar Trump birti mynd af sér, líklega búna til með gervigreind í líki Krists. Trump hefur síðar eitt myndinni. Yes, he sees himself as like a demagogue or someone to be worshipped, and that's why I think he uploaded that. The Pope needs to stay out of politics. That's my thing. Trump has been flawing in some aspects, though. I will say that. You don't have to be you can still be a Republican and still have disagrees with Trump. I'm glad that the Pope has demonstrated opinions against the war. Pávinn sem á faraldsfæti hefur ekki tjáð sig málið beint, en það hefur varaforseti Bandaríkjanna þó gert. In the same way that it's important for the Vice President of the United States to be careful when I talk about matters of public policy, I think it's very, very important for the Pope to be careful when he talks about matters of theology.
Fyrsta skóflustungan að verksmiðju Íslenska kalkþörungafélagsins var tekin í Súðavík í dag. Þar á að rísa 5.500 fermetra bygging og skapast 25 til 30 störf. Já, hér erum við að byggja 5.500 fermetra hús, öllu heldur að leggja grunninn að því. Og hér munum við framleiða kalsíum úr kalkþörungum sem að fer annars vegar í fóðurbæti og hins vegar í matvælavinnslu. Stefnt er á að húsið verði risið og hægt að hefja vinnslu mitt næsta ár. Hvað kostar að koma þess að stað? Það eru nokkri milljarðar. Þegar allt er klára þá verður þetta sennilega vel yfir 5-6 milljörðum. Fyrirtækið gerir ráð fyrir að þegar starfsemi verði komin á fullt þurfi 25 til 30 starfsmenn. Þá megi gera ráð fyrir 12 til 15 afleiddum störfum. Við eigum eftir að láta reyna það hvort það er nóg fólk í Súðavík. Við vonast auðvitað til að fólk verði áhugasamt því að við munum byrja að fara að auglýsa eftir fólki á næsta ári. Kalkþörungaverksmiðjan hefur verið mörg ári í undirbúningi. Meðal þess sem þurfti að leysa var hvernig hægt væri að tryggja afhendingaröryggi raforku. Svo fór að samningar náðust við Orkubú Vestfjarða nýjar raflínur til Súðavíkur. Það verða lagðir hingað 2 strengir meðfram veginum, jarðstrengir, sem að munu þá leysa af hérna næstu 70 ára gamla trésturalínu yfir fjallið. Halldór telur að nýji vinnustæðurinn komi til með að hafa góð áhrif í Súðavík og fyrirtækið vilja hafa sem flest starfsfólk sitt þar. Auðvitað viljum við hafa fólk sem næst verksmiðjunni, en líka vegna þess að vegurinn á milli Ísafjarðar og Súðavíkur, hann er bara mjög oft ófær. Við auðvitað bindum vonum við það eins og aðrir að hér í framtíðinni verði að gera göng á milli Ísafjarðar og Súðavíkur. Þingeyingar fara framsæknar leiðir í flokkun og nýtingu lífræns úrgangs. 120 heimili eru komið með Food Cycler, jarðgerðarvélina, sem breytir úrgangi í mold á örskömmum tíma. Þegar maður heyrir orðið jarðgerðarvéla, þá kannski ímyndar maður sér eitthvað stærra. Eigum við að kíkja á hana? Kíkjum á hana. Það er hægt að hafa hana náttúrulega í eldhúsi, það er ekki það. Hún gefur enga lykt, það kemur ekki lykt. Óheimilt er að henda lífrænum úrgangi með almennu heimilisorpi og olli það Þingeyingum töluverðum vandræðum. Þingeyjarsveit er eitt stærsta sveitarfélag landsins að flatarmáli og er sorphirðuhringurinn sem keyra þarf rétt 1400 kílómetrar. Til þess að bregðast við því var farin nýstárleg leið og íbúum sveitarfélagsins boðið að jarðgera sinn eigin lífræna úrgang. Þetta bara verður að mold eftir 8 klukkutíma. 8 klukkutíma? Það er nú ekki mikill tími. Svo bara lokar maður að setja hún í gang og hún byrjar að vinna. Og hún er hljóðlátt líka? Já, mjög hljóðlátt. Vélin sem er á stærðið airfryer-ofn býr til næringaríka mold sem má nota í ýmislegt á undraverðum tíma. Þá prófaði ég að setja ofan á, bara hérna ofan á mold eða moldu svona. Og það bara mín með það sama sko, sperrtist við, hefur aldrei verið með 4 blóm áður og er svo spræk. Umhverfisfulltrúi Þingeyjarsveitar segir sveitarfélagið eitt af þeim fyrstu til að fara þessa leið, en af hverju? Okkur er skylt að taka lífrænt sorp og það má ekki urða lengur, þannig að það var að hugsa svona framsækið. Sveitarfélagið er náttúrulega gríðarlega stórt og það er mjög dýrt að fara og tekja fresti heim á bæi og sækja lífrænt sorp. Við erum að reyna að vera framalega í umhverfismálum og þetta er bara ein leið í því og eins kolefnisspori í flutningum og fleira því tengdu að vera framalega í umhverfismálum. Íbúar eru ánægðir með vélina og efnið sem hún býr til. Og það er allir bara mjög glaðir sem ég hef tala við og heyrt og menn eru að læra á þetta og menn sjá strax mun á sorpunni hjá sér, hvað það er miklu léttara og minna og svo er þetta bara fínt efni í beðin og svo leiðist þannig að menn eru bara heilt í mjög glaðir. Og hvað ætlar að gera við allir þessa mold sem að þú safnar síðan saman? Þetta fer í kartöflugarð og blómin úti allavega. Barþjónar landsins sína listi sínar og etja kappi á Íslandsmeistaramóti barþjóna sem framfyrir í Kolaportinu í Reykjavík í kvöld. Og þar er Erla María Davíðsdóttir fréttamaður, eru margir skráðir til leiks? Mér skilst að það séu heilir
35 barþjónar skráðu til leiks í keppninni í ár en þær eru víst 2. En til þess að segja okkur kannski aðeins betur frá þessu hann Teitur, formaður Barþjónaklúbbs Íslands sem stendur að þessum viðburði. Teitur, segðu mér, er þetta árlegu viðburður? Þetta er árlegu viðburður hjá okkur, Reykjavík Koktevík, sem við haldið síðan 2014 og þetta er í rauninni bara árshátíð koktelsins á Íslandi. Það sem allir geta komin í bæ, fundi eitthvað við sitt hæfi. Við erum með í boði ekki bara áfengakoktel, heldur óáfenga líka út allan bæ og já, þetta er bara geggjað stuð og við erum svo ánægð og þegar við erum að halda hérna Íslandsmeistaramót barþjóna líka og þemakeppnina í koktelagerð sem er ekkert mál sem þýðir mátt ekki nota glas eða bolla, hefðbundi glas eða bolla, þá nota eitthvað allt annað heldur en það. Þannig að þetta er eiginlega fyrir alla, það gætu allir komið hérna og bara skemmt sér vel? Það gætu bara allir komið, skemmt sér vel og það er eitthvað fyrir alla hérna, já, heldur betur. Og hérna bak við barborðið er maður sem er allir hnútum kunnugur í þessum málum, hann er ríkjandi Íslandsmeistari og situr bak við borðið í dag, þú ert dómari. Hvernig dæmir maður koktelakeppni? Jú, það er dæmt út frá mörgum fítusum, það eru bragð, náttúrulega lykt og áferð sem á útlit á koktelnum sem getur verið svona rosalega fallegt. Svo erum við að dæma út frá tæknilegum framkomu og ræðum, þannig að það er svona allt lagt undir. Þannig að það er margt sem kemur að því að vera barþjónn? Heldur betur, já. Það er mikið svoleiðis. Og hvað ertu að bjóða hérna upp á núna? Hérna erum við með koktelin minn Esja. Þetta er óáfengur koktel með Everleaf, smá basiliku, jarðarberum og örlítið af sítrónusafa. Þá er bara að sjá, liturinn er fínn, það er jarðarber og þetta lúkkar allan að ver. En við bara kveðjum þá hérna frá Kolaportinu. Flott er það, takk fyrir þetta Erla María í Kolaportinu. En á allt öðru, áhugamaður þrívítarprentun hannaði og prentaði saumavél með 12 spólum og gerir með henni smábönd fyrir víkingaklæðnað, buxnastrengi og skálmar. Í einu húsinu við Smáratún á Selfossi býr Björgvin Hrafn Ámundason með fjölskyldu sinni. Dagstaglega starfar hann sem leiðsögumaður en þegar hann er ekki að leiðsegja þá er hann að þrívítaprenta alls konar hluti heima hjá sér. Það nýjasta er sérstök saumavél sem tók hann 700 klukkutíma að hanna og setja saman, þannig að allt virkaði. Og þetta er semst til að búa til svona smábönd eða krílabönd svo kallu. Þau eru eiginlega fléttuð saman og ég gerði alltaf áður á fingrum með semst 5 böndum og núna ger ég alltaf 12 bönd með þessari vél. Ég er í Rimmugi í Víkingafélagi og við gerum rosa mikið af svona böndum og eru sem sagt að nota þau bæði í buxnastrengi og buxnaskálmar og svona eitt og annað. Björgvin segir vélina virka mjög vel og er runni miklu betur en hann þorði að vona. Það er rosalega gaman að þessu, var alltaf við mótilsmíði áður, búið til litla flugvélar og bíla og þess aftar. Þetta er lítið sem að þarf að stilla prentara sjálfan, en það þarf að prenta til dæmis þessa vél hérna, ég held að hún sé úr tæplega 250 pörtum eða svo í heildina. Og upphaflega framleitt fyrir NASA, en sumt þurfti ég að hanna sjálfur og breyta aðeins að leika með það. Og Björgvin hefur þrívítaprentað sérstakar rafhlöðu fyrir Tesla rafmagnsbíla en auðvitað er það meira gert í gríni og til að hafa gaman af þrívítarprentuninni. Það var líf og fjör í Breiðholtsskóla í morgun. Þegar Væp-bræður mættu til að frumflytja lag barnamenningarhátíðarinnar. Hátíðin hefst í næstu viku og er áætlað að hátt í 10.000 börn taki þátt í dagskrá hennar. Þema hátíðarinnar í ár er samkennd og samfélag. Texti lagsins byggir á svörum nemenda í 4. bekk í Reykjavík sem fengu það verkefni að skilgreina samkennd og samfélag. Krakkarnir tóku líka lagið áður en bræðurnir stigu á svið. Og þá ætlum við að sjá hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Eru unnar kjötvörur algengar á matselum grunnskóla Reykjavíkurborgar? Kastljós skoða skólamáltíðir í kvöld. Við ræðum líka við unga mannum hvað skiptir unga fólki máli fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar. Að það sé komin til móts við það sem þurfa að nota samgöngunar
Og við lítum á æfingu hjá leiklistarhópi flóttafólks hjá Rauða krossinum í Reykjanesbæ. We never know how many people will end up to being on the play because they sometimes are deported during the process. Og þá það veðrið. Það verður hæglætisveður næsta sólarhringinn, þungbúið fyrir austan og þokusúld viðlóðandi og líkur á þoku við norðurströndina. Það verður lítilsháttar skúrir sunnan og vestanlands en annars þurrt og jafnvel bjart á Norðurlandi á morgun. Hiti verður á bilinu 2 til 12 stig og það verður svalast á Austurlandi. En við ætlum að fjalla nánar veðurhorfur að loknum íþróttum. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta lagði Úkraínu á Laugardalsvelli í gærkvöld. Sigurinn afar dýrmætur fyrir liðið ætlaði það sér á HM. Það styttist í annan endan á Íslandsmótinu í blaki. Úrslitarimman hófst kvennamegin í gær og í kvöld fyrsti leikurinn karlamegin. Við spáum í spilin með sérfræðingi. PSG komst í undanúrslit meistaradeildar karla í fótbolta í gærkvöld eftir sigur á Liverpool. Við heyrum hvað Arne Slott hafði að segja eftir leikinn. Íþróttir hér eftir fréttir. Og áður en við kveðjum ykkur þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Iðrun og beiðnir fyrirgefningu heyrðust í Landsrétti í morgun við meðferð Þorlákshafnarmálsins. Dómar allra 5 sakborninganna eru undir og þeir gætu ýmist verið mildaðir eða þyngdir. Versta mannúðarkrísa heims ríkir í Súdan og ekkert útlit fyrir að ástandið breytist í bráð. 3 ár eru í dag síðan borgarastríð braust þar út. Yfirlýsing menntamálaráðherra breytingar á námsmati í grunnskólum kom flatt upp á kennara sem sakar ráðherra samráðs- og þekkingarleysi. Gagnrýni Trumps Bandaríkjaforseta á páfann hefur fallið í grýttan jarðveg hjá kaþólskum kjósendum vestanhafs. Forsetinn hefur kallað páfa veikgeðja og sagt hann of frjálslyndan. Stefnt á að hefja framleiðslu í nýrri kalkþörungaverksmiðju mitt næsta ár. Hornsteinninn var lagður í Súðavík í dag. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri og svo það Kastljós. Næsti fréttatími hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má finna inn á ruv.is allan sólarhringinn. En við á fréttastofunni, við ætlum að þakka ykkur samfélgina þessum af þessum degi. Verið þið sæl. Á RÚV í kvöld. Svo gerði hann það sem ég hef aldrei getað fyrirgefið.